Keramat keluar Selasa bukan malam Jumat. Mat jomblo jadi jago, petantang penting di pasok hansip dan kencing-kencing. Rampok, begal, todong, tuh kerjaannya. Baik, sebelum Mat Jomblo bertemu kawannya, uji pendapat bagaimana mestinya. Baik, Mat Jomblo tunggu kawannya. Waduh, Gel, kayak kita udah nyampe di kota. Kota. Buset, banyak banget punan, pohon, rumput. Di mana ini kita? Tadi gua nanya sama lu, ini di kota. Ah, nggak ada orang. Buta lah yang bocah itu. Gua ngeri ada polisi. Polisi. Banyak orang. Gua takut ditilang, gua harus bawa KTP. Sepatu. Nih ada sendal jepit merek Swallow. Lah, kok gua dikasih sendal jepit merek Swallow? Lah, gua mau dikasih sepatu. Maksud gua siapa lu? Nih, mata gua sipit kayak Andi Lau. Oh, buset. Sipit dari mana mata lu punya? Kumis, iya. Tidak bener lah. Lu bang lihat mata gua sipit. Biar gini-gini juga gua keturunan dari China. Hah? Dari China? Bapak Taiwan, mak Taipei, lu Tai Bagong. Jomblo, ya, gua mau nanya. Nanya apa? Lu ngapain di rumah? Terbalik. Lu ngapain kesini? Iya, maksud gua begitu. Ini malam minggu, seharusnya lu datang ke rumah cewek lu. Justru itu, Bro. Gua pengen ngajak lu keluar. Keluar mana nih? Ya lu mesti tahu dong. Biasa kita kemana? Oh, tempat tongkrang. Tempat tongkrongan. Emang udah ganti? Bego dipiara. Harusnya lu mesti ini dong tahu kalau setiap malam minggu itu kita ngapain. Nyari nenek-nenek. Nenek-nenek udah orang enak. Yang enak itu janda. Buset. Perawan yang enak no, banyak no. Bogel, lu mesti tahu kalau perawan setiap ada perbuatan, lu harus tanggung jawab. Buset. Nyaring amat ya. Rame amat. Kalau janda mah kagak. Oh, kagak. Kagak janda mah. Gua dengar kata lu pernah punya pacar ya? Buset, justru itu bro. Gua pengen nyari pacar, gimana caranya? Nih, gua udah berguru selama 10 tahun. Gua punya ajian buat lu berdua. Oh, punya ajian. Iya, punya ajian gua, buset. Ajian apa? Sekarang gini, sini lo. Buka baju lo. Buka, dibuka kalau emang mau kasih ilmu aja. Lu mau ajian cewek enggak? Mau dapet cewek enggak lu? Ya, gua mau tapi udah buka. Buka. Cewek. Cewek. Ya iyalah bang, gua cewek. Berani amat lu bang ngegodain gua. Dik, botoh amat ini orang wadon. Jarang gini nih, jarang. Dari mana nih? Bang, gua cantik bang. Jangan sombong lu godain gua begitu. Jangan songong. Wah. Buset, songong. Ribet nih ini barang abang. Neng, lu mesti tahu ya. Kain batik nyangkutnya di atas paku. Kalau emang lu nggak perlu cantik, kenapa hari ini lu nggak laku? Bang, kain batik di atas paku, pakunya gue simpen dalam lemari. Bukannya gue nggak laku-laku, tapi gue nyari calon suami yang punya Lamborghini. Oh, buset. Lamborghini yang kata bannya 3 bukan? Itu mah beca. Lamborghini mah yang digoes. Hah? Yang digoes? Yang digoes. Itu di sepeda bego. Neng. Apa bang? Jalan sama abang yuk. Ih, amit-amit gua bang jalan sama lu. Amit-amit jadi lurah rumah saya no. Itu mah Pak Amit. Yang ada gua jalan sama lu disangka piaraan gua. Oh, buset. Bodyguard lu, buset. Maksudnya bodyguard tukang main pukul? Lah itu anjing yang gua cancang. Ya ada. Buset, jangan menghina lo. Menghina. Bang, gua tanya, lu di sini ngapain bertiga? Jadi begini, Neng. Saya nggak punya pasangan buat jalan-jalan kayak yang lain. Jadi gimana kalau ikut bareng jalan sama kita? Ya, betul. Cocok, cocok bener. Cocokan lu mati. Gini dah bang, gua juga lagi nyari calon suami. Nah, cocok nih. Tapi ada syaratnya bang. Buset deh, udah kayak dukun pakai syarat. Siapa di antara lu yang paling kuat bang jadi suami gua? Nah itu mau gue dah. Lu balik nih, mau gue. Ya kalau lu begini mah kagak ada yang Jangan pengen sosor bae lu. Syaratnya apa, Neng? Ya lu blokahi dulu bang. Di antara lu yang paling kuat baru jadi calon suami gua. Waduh, gua ini paling kuat udah nyerah dah. Nggak bisa begitu, di mana-mana peraturan harus. Udah, gua dulu. Ya udah lawan, gua pengen tahu siapa yang paling kuat. Thank you. Bang, jangan seneng dulu. Lu belum ngelawan dia, gua belum tahu siapa yang bakal menang. Gua biar begini-gini juga. Lama di Banten, jago silat. Silat, Bang. Buset, udah ganti ya. Itu. Sekarang lawan gua. Gua pengen kawin buru-buru. Ya bang, lu gede kumis doang, tahu-taunya lu kalah. Sekarang kan lu udah menang bang. Kalau sekarang lu kalahin gua dulu. Kalau gua kalah sama lu, gua baru nikah sama lu. Tapi kalau lu kalah sama gua bakal menikah sama lu. Kalau mau jadi nganten udah dandan dulu. Udah bang, gak usah banyak lagu dah lu. Neng burung gelatik mentok di jendela, si Neng cantik abang yang punya. Bang, paling enak masuk surga sebab itu tempat orang bertakwa. Daripada gue serumah berdua, lebih baik gue jadi janda. Waduh, lebih enakan dia kalau lu jadi janda. Bangke orang. Lu bayar berapa duit? Gua ada bangke enak. Bangke tikus. Oke Neng, enggak lama-lama, gua nggak sabar sebab orang tua gua pengen punya momongan. Jadi nggak bang jadi calon suami gua? Iya. Hah? Mau? Oh. Galak banget bang, jangan deh. Abah diginiin gua tahan. Pas dia begini. Iya. Mengapa bang? Dia nggak usah nyebutnya dah. Kok ada jatuh di pala gua? Ah! Ya lu bang, tampang doang pada serem, kalah sama gua. Ya maklum dan Neng, kita cuma penampilan doang galak, nyali mah nggak ada. Maaf ya Neng kalau saya sering godain. Iya makanya abang-abang jangan suka nganggap remeh sama perempuan orang Betawi. Tanya Bang Leman, perempuan orang Betawi dari kecil memang diajarin, disaranin supaya belajar ngaji sama belajar main pukul. Iya, jangan mentang-mentang abang lelaki bisa silat nganggap remeh, ngerendahin perempuan. Ya Bang ya. Iya Pak. Iya, ini cuman bayar kaul tuan rumah. Iya. Karena kebetulan dia ada hasrat mau nanggap lenong, tapi kebetulan memang tidak memungkinkan tempatnya. Benar, iya, mohon maaf Bang Leman sama semua para pesilat-pesilat yang ada di pondok.